Engaro, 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 engaro eza Yesu ez'amaani. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Okwesiga ekigambo kye n'omusharaba gwe. Aha musharaba gwe niho yanturire omutwaro gw'ebicumuro byangye byona. Nkamwikiriza akampa n'okuhweza ati ningyenda nimusiima Yesu. Ebibi byangye hataine kyakubaasa kunyiha orubaju. Ninsiima omusharaba, ninsiima ekyo kituro, kandi okukira byona ninsiima owabambirwe. Nahikire aha musharaba gwe. Aho bundi niho nahumurire. Ninsiima omusharaba, ninsiima ekyo kituro, kandi okukira byona ninsiima owabambirwe. Yesu akajwa eshagama y'ekyambu ky'amagara. Eyozya emitima ekagyereza kimwe. Ninsiima omusharaba, ninsiima ekyo kituro. Kandi okukira byona ninsiima owabambirwe. Ntaine karungi koona, yanyekundira wenka, yanyozyaho ebibi, mbwenu nkamarayonza ibanja ryangye ryona, akanyiha omu kufa, yandindura omwana we, yanyiha omu Isheboona nitukusiima ahabw'akaire aka. We worship you for all that you've done since morning. Nitukuramya ahabw'obyona ebi waakora kuruga omu kasheeshe. We magnify you for the way you have been working on us since morning. Nituhimbisa eiziina ryawe ahabw'ebi waanootukoramu kuruga omu kasheeshe. We praise you for your Holy Spirit who is moving through us. Nitukuhimbisa ahabw'omwitsyo orikwera oriyo naarubata ahagati yaitu. We praise you for the outpouring of repentance. Tukusiima ahabw'okushuka omwoyo w'okweteisa omu We magara praise gaitu. you for the word of God that's bringing conviction, Tukusiima ahabw'ekigambo kya Ruhanga ekirikureeta okusingiisirizibwa, conviction of our sins. okutusingisiriza ekibi kyaitu. Now, as we come to the close of this day, Turikuhika aha muheru gw'ekiro eki, we are inviting you, Holy Spirit, nitukwakira omwitsyo arikwera to work in our hearts. okorere omu mitima yaitu And anything that is not of you in us, na kyona ekitari ky'obwaruhanga ekiri omuri itwe, not leave this place with it. reka tutaruga omuri ogu mwanya nakyo. Anything of the flesh that is still alive in us, Kyona eky'omubiri ekiri ekihuriire omuri itwe, we want to put it on the cross today. nitwenda kukibamba aha musharaba eriizooba, So that when we leave this place today, nikwo twaza kuruga omuri ogu mwanya eriizooba we are free. tube We tukomoroirwe, are dead to sin. tufiire aha kibi, We are alive to God. turi abahuriire ahari So we Ruhanga. welcome you, Holy Spirit. Nitukwakira omwitsyo Come arikwera, and finish this work today. ija okore omurimo ogwo eriizooba In Jesus' name. omu iziina rya Yesu. Amen. Amen. Mukama Mukama asiimwe. Praise the Lord. Nituza kukora ka exercise kaitu We are going, akanyomwabazyo. we are going to repeat our exercise that we did yesterday. Mwimche And ask you to stand. mwarha. Are you tired? Yonutuhendera, this is the last session, so don't be tired. Kuno kwega kwa muheru otakaruha. So we're going to shout hallelujah like we shouted yesterday, Nitwija kuteera haleluya nk'eyituteire nyomwazyo. but we're going to add something different today Nitwija kwongyeramu akomutaano eriizooba. because we want to make the devil angry. Hako nitwenda kureetera sitaani yagira engungu. Amen. Amiina. We want to make the devil angry and know that there are people, who, there are barokore who are praying here in Boma grounds. Sitaani na nyina zaara bakimanye ngu aha hariho abarokore abatayayire omu ruboma. Remember, we said yesterday that when the Ark of the Covenant came into the camp, Nyomwazyo tugambire ngu eshanduuko y'endagaano kuyahikire omu rusiisira, the army shouted with a great shout until the whole ground was shaking. Eihe rikateera orwari eitaka ryahika aha kutengyeta. And the enemies of God got afraid when they heard the shout of God's people. Abazigu ba Ruhanga batiina ku bahuriire okuyogorekana kw'abaana ba Ruhanga. So we're going to do two things. Nitwenda tukore ebintu bibiri. We're going to first stamp our feet. Tuza kubanza twaharibatirira eitaka When n'ebigyere I'm byaitu. counting to three, we're going to be stamping our feet. Ku ndaabare emwe ebiri ishatu nza kutandika kurubatirira And eryitaka. when I count to three, Ku ndaabare ishatu, we're going to shout the biggest hallelujah, bigger than yesterday. nituza kuteera haleluya erikukira eya nyomwazyo. Amen. Amiina. So when I'm counting to three, Ku ndaabare kusya we're all ishatu, going to stamp our feet like soldiers. twena nituza kutandika kurubata aha itaka eri So that we can make the nk'abagyasi. devil really angry. Tureetere sitaani yagira ekiniga. And then when I count to three, we're going to shout the biggest hallelujah. Ku ndaabare ezindi ishatu tuteere haleluya erikukira obuhango. Amen. Amen. Are you ready? Mweteekateekere. Okay, let's start. One. Emwe. Come on, come on, come on. Lift up your feet. Aha, tandika tandika orubate eitaka. Two. Ibiri. Lift up your feet. Lift up your feet. Rubate eitaka eryo, rubate eitaka eryo rikuru. Are you ready? Oyeteekateekere. Three. Ishatu. Hallelujah. Hallelujah! Amen. That was the practice. Now we're going to do the real one. Twaba turiyo nitwegyezamu hati twaza kukorera kimwe ekikuru ekikuru. Now you know what to do. Hati noomanya ekyokora woine akatambara nako kaiheyo. Yes, bring out your tambara. Ihayo akatambara kawe. So when we are saying hallelujah, when we are saying hallelujah, we are going to wave our tambara. Ku turaabe nituteera haleluya ohuube akatambara kawe ogurukye oyechange changemu. One, lift up your Emwe. feet. Come on. Tandika orubate erya itaka. Lift up your feet. I can't see you. Tindikureeba n'orubate erya itaka. Two, Omurundi ogwa kabiri. Three. Ogwa kashatu. Hallelujah! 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 Amen. Come, Simo, you can sit down. Kambashabe tweshitamireho. Praise the Lord. Mukama ahimbisibwe. Now, this is the last session of the day. Ekyo n'ekicweka ky'aha ky'eizooba eri. We have had an amazing day from beginning up until now. Twatunga izooba ririkutangaza kuruga omu kasheeshe paka I eshaaha. want us to thank God for everything that He has done from the morning until now. Ninyenda tusiima Ruhanga ahabw'ekyo eki yakora kuruga omu kasheeshe muteerere engaro. You see that God is doing something, He's working on us. Baishemu Ruhanga aine eki ariyo naatukoramu. I want to thank all of our speakers who have been teaching us up to now. I want us to give them all a very big hand clap. Ababuurizi baitu abatubuurira tubasiime turikubateerera engaro z'amaani. Because God has used each of them. Each of them has been building up on the other. Ahabw'okuba Ruhanga yakozesa boona buri omwe yanayombekyera aha kyamutahiwe. Now I'm going to not take a long time, Tindikwija kutwara bwire bwingi. but for me in the mission, this is the most important day. Nyowe omu mission egi eri niryo riba izooba rikuru. And this is the most important time. Kandi aka n'akaire kakuru buzima. Because if we get what God wants us to get in this time, Habwokuba ku twakutunga eki Ruhanga arikwenda ngu tutunge omu kaire aka, then what happens tomorrow and the next days will be very easy. Ekyokukurataho nkyakare n'amazooba agakurataho nikiija kutwanguhira. Because tomorrow is the day of deliverance. It's when we have our deliverance service, Habwokuba nkyakare nibwo twine izooba ry'okukomoroka niho turukorera. when we are going to deal with those foundations that Apostle was talking about. Aho turaabe nitukurura kimwe egyo misingye ey'entumwa yaneegambaho. But today, if we get what God wants us to get, Kwonka eri izooba ku twakutaha n'ekyo eki Ruhanga arikwenda tutaahe nakyo, the next days will be very easy for us. Amazooba agandi nigaija kuturahukira. Amen. Amiina. And today I'm just going to share my testimony. Eri izooba ninyenda kugabana naimwe obujurizi bwangye. And it's my testimony, I call it, Do You Know My Jesus? N'obujurizi bwangye nibugira beitu noomanya Yesu wangye ogwo. I call him my Jesus because for me, he's my Jesus. Nimweta Yesu wangye ahabw'okuba n'owangye. And if he's your Jesus, you can also call him your Jesus. Ku araaba ari owaawe niiwe omweta owaawe. Is he your Jesus? Yesu ogwo n'owaawe. So if he's your Jesus, you can call him, but for me, he's my Jesus. Oku oraamwete kwona kwonka nyowe ni Yesu wangye. And I want to share with you how God has led me on this journey to get to this place. Haza ninyenda kubamanyisa oku Ruhanga anyebembeire omuri oru rugendo okumpisya ahu naahika. But before I share my testimony, Ntakagabana naimwe obujurizi bwangye, I'll share the testimonies of two other people ninyija kugabana aha bujurizi bw'abantu abandi babiri who are Barokore, who are part of the East African Revival. Aba bari abajunwa kandi bari ekicweka ky'okugarura busyo kwabaireho. And I've been sharing their this testimony in all the missions we have been going to. Obujurizi bwombe nimbugabanaho omu mission zoona ezitubaire nituzamu. John chapter 10, Yohana shura y'ikumi, it talks about the good shepherd. Naagamba aha muriisa omurungi. And it says the good shepherd is the one who lays down his life for his sheep. Agira ati ogwo muriisa omurungi niwe ahayo amagara ge ahabw'entaama ze. And he calls himself the door, the door. And if anyone comes through the door, they are saved. Kandi ayeyeta eirembo, ngu weena orikuraba omu irembo eryo naajunwa. And he said, if you don't go through that door, you're not saved. Agira ati, Wootarabire omuri eryo irembo, nooba otajunirwe. If you go through any other way, you're not saved except going through the door. Waareetera omu kamoori, torikwija kujunwa kureka waarabira omu irembo. You can go to church and become a member of the church. Noobaasa kuza omu kanisa obe memba w'ekanisa nanka. But if you have not gone through the door, you're not saved. Kwonka waaba otarabire omuri eryo irembo, nooba otajunirwe. You can sing in the choir in the church. Noobaasa kweshongora omu kanisa omu kwaya. But if you have not gone through the door, you are not saved. Kwonka waaba otarabire omu irembo eryo, nooba otakajunirwe. You can go in all the missions and conferences and meetings of the church. Noobaasa kuza omu mishani, oze omu nteerane, oze omu bintu nk'ebyo eby'ekanisa. But if you have not gone through the door, who is Jesus, you are not saved. Kwonka waaba otarabire omuri eri irembo eri barikweta Yesu, no, tokajunirwe. So it's only when we go through the door that you are saved. N'okurabira omuri eri irembo aho orikuhamiza ku ojunirwe. You can even come from a Christian family. Noobaasa kuba waarugire n'omuka y'abajunwa. And your parents could have been leaders in the revival. N'abazaire baawe baabaire bari abeebembezi omu kugarura busya okwabaireho. And you can even be a pillar in the church. Noobaasa kuba ori n'enyomyo omu kanisa. But if you have not gone through the door, you are not saved. Kwonka waaba otakarabaga muri eri irembo, tokajunwaga. To be saved is a personal decision. Okujunwa n'okusharamu okw'omuntu buntu. It's not a family decision. Tikyeka yanyu. It's not a decision of the husband and wife. Ti mwami n'omukyara kusharamu ngu tujunwe It's an mwami. individual decision. N'okusharamu kwawe nk'omuntu. And when you get to heaven, Kandi ku orihika omu iguru, they are not going to ask you which family did you come from, which church did you go to. Tibarikwija kubuuza okaba noruga omu ka yooha, okaba noshabira omu kanisa They will eha. not ask, were your parents saved, were they part of the revival? Tibarakubuuze ngu beitu abazaire bakaba bari abarokore, beitu shi mukaba muri omu kicweka kya revival. They will just say, is your name written in the book of life? Hurira ekibuuzo. Baryakugira ngu beitu eiziina ryawe rihandiikirwe omu kitabo ky'amagara. And if your name is not in the book of life, Kandi eiziina ryawe ku ririba ritari omu kitabo ky'amagara, then you don't get an entrance into heaven. Orire nooreebayo, toritaaha mu iguru rya It doesn't Ruhanga. matter what you did in the church. It doesn't matter who your parents or grandparents were. All those things don't matter. Tikiine kakwate oba abazaire bakaba bari baahi oba kandi bakora ki, ebyo tibiine kakwate koona. All that matters is, did you go through the door? Ekiine akakwate beitu omuri eri irembo karabamu. And Jesus said that he is the good shepherd and he can leave the 99 sheep and he can look for only one sheep. Yesu naatumanyisa ku niwe omuriisa omurungi orikutsigaho 99 kuza kusherura kariya kataama kamwe. And I believe that the Lord has brought this mission here to Ankole. Kandi nikiza ngu Ruhanga areetsire mission egi hanu y'omu Nkore. And there is someone that he's looking for here. Hariho omuntu ori aho ariyo naasherura. There is maybe one person that he's looking for here. Hariho omuntu omwe ou ariyo naaronda. And he has brought all these tents and microphones and everything, but he's looking for just one person here. Oreetsire ebi byona ebi orikureeba ebi byoma aga matenti kwonka naaronda ogu. He's the good shepherd. He's coming. He's looking for his sheep. Ogwo niwe omuriisa omurungi oronda entaama ze. And if you are that sheep who has been lost, Ku waakubaasa kuba ori egyo ntaama eyaabuzire, he has sent us here for this mission. Yaatutuma aha omu mission egyo. To come for you, for you, just one person. Okwija aha bwawe iwe nk'omuntu. So I want to ask that as you hear this message, Niinyenda kubashaba ngu kore noohurira obutumwa. It's not for your neighbor or for someone else, it's for you, it's for you. Otabutwara nk'obwa muriranwa nenga obwa nanka n'obwawe nk'omuntu. I'll give you the two testimonies. Naaza kubaho obujurizi buriya bubiri. And then I'll share my own testimony. Aho nanye ngaiteho. My husband is not here. My husband will be coming on Friday. He will be taking us through the session on Friday. Omwami wangye tari aha, kwonka naaza kwija orwa kataano, naaza kuturagira eishomo eri yaaturabyamu. And we have been married for 22 years. Emyaka twaheza abiri omu bushweri. And God has blessed us with four children. Ruhanga atuhaire omugisha n'abereere bana. And two of them have been here with us. Abamwe aha bereere baitu baaba bari aha. But my husband's father, Kwonka ishe w'omwami wangye, I didn't see him. He died before we were married. Tindamureebire akatwarwa tutakashwereine. But he was a Murokore. Kwonka akaba ari ow'eishe-emwe. And so many people talked about him and about his testimony. Abantu baingi bakaba nibamugambaho kandi nibagamba n'aha bujurizi bwe. He was a very handsome man. Akaba ari omushaija oboneire ou bakutuma okareeta. And women used to love him so much. Kandi abakazi bakaba bamweyendeza munonga. And even him, he also used to love women, girls. Nangwa nawe obusikata nawe akakira kubukundakundamu. But before he was born, Kwonka atakazairwe, his father was called Kakururu. Ishe bakamamweta Kakururu. And he had many children, and every time he would have children, they would die. Nawe akaba aine abaana baingi, kwonka ku baabaire bazaara bambe bafa. They would die before they have grown. Bakaba bafa batakakuzire. But he had a neighbor who was a Munyoro man called Rwabwogo. Akaba aine muriraano w'omunyoro ou barikweta Rwabwogo. And that man had many children. Omushaija ogwo we akaba aine abaana baingi. So when he had this boy, this now my late father-in-law, Ku yaareebire ogu mwojo hati ogwo tatazaara baitu omugyenzi, he said, maybe if I call him after that Munyoro man, maybe he will live. Yagamba ati ku naakumweterera izina rya wa Munyoro obundi akaabaho. Because the Munyoro man was having many children and they were all living. Habwokuba ogwo omushaija w'omunyoro akaba aine abaana baingi kandi boona bariho. So he called that boy Rwabwogo. Yayeta ogwo mwojo Rwabwogo. And that boy now grew. That boy lived. Ogwo mwojo yabaho yakura. Now when he lived, Ku yabaire akakura, when he was a young boy, his father died. Omu kunyeta kwe ishe niho yatwarirwe. So he remained with his mother and his sister. Yaguma na nyina hamwe na munyanya. After that, a few years passed, his mother died. Hanyuma y'ekyo obwire bukye bwahwaho nyina nawe yatwarwa. He remained with his sister now, there were two. Hati yaguma atsigaize munyanya basigara babiri omu nsi yaragaba. They had a few cows and they were moving with their cows. Bakaba baineho ente nkye barikugyenda nazo. When they were moving now, the sister also died. Ku babaire bari omuri orwo rugyendo na munyanya nawe rwamutwara. So he remained now alone. Yasigara wenka omu nsi. With his few cows. Na n'obutebe bukye. Now when he was moving in that land, like where Mbirizi, around Mbirizi now. Ku yabaire nagyendagenda omuri egyo nsi niho Mbirizi hati. So he found a girl, a very beautiful girl, and he got married to her. Yabugana enyongarwizi y'empangare yagitatsi. But he would... The girl was very beautiful. She had dark skin, she had white teeth, and she was very beautiful. Nakugambira ngu akari enyongarwizi amaisho amaino nigera ishokye dekareka. So he was very jealous of the wife. Hati yagera ihari ab'omukazi we. He would kufuha, kufuha for the Yafuha wife. ab'omukazi we. So he told the wife Yagambira omukazi we that the day I hear you, if I have a problem, yagata naaba nyine ekizibu. and I hear you laughing with another man, Nkakurira nosheka n'ondiijo omushaija. you would have killed me now completely. Noza kuba wanyita. So one day he was looking after the cows. Izooba rimwe akaba ari yariitsize. And he was in a field alone. Ari omwishwa wenka. Then a buffalo came and chased him. Heije embogo yamwirutsya. It chased him, he ran, and he ran and climbed a tree. Ekamwirusya yahungira omu muti yatemba omuti. And the buffalo stayed around the whole day until evening, then it went. Embogo yaguma neyetorora ahansi y'omuti okusya omwabazyo okusya obu yagyenzire. And so when he was coming down in the evening, he fell, and when he had climbed the tree, he had his spear, he had put it on the ground. Ku yabaire natemba ogwo muti akaine icumu rye akaritsiga ahansi yatemba. So when he was coming down the tree in the evening, he fell and he fell on the spear. Ku yabaire natemburuka omu muti nashuuma bambe yagwa konka yagwera icumu. And the spear pierced him. Icumu ryamucumita. So now he was hurt. He went back home when he was bleeding. Yataha n'obufuta najwa. His wife looked after him one month, 2 months, Omukazi we yamureberera okwezi kumwe okwa kabiri. But she was a young girl. Even him, he was a young boy of about 17. Omushiki akari muto na nawe akari muto emyaka nka 17. So after 2 months, when he was not getting well, the girl got tired of looking after him. Hanyuma y'emyezi nk'egyo omushiki yaruha kureberera ogu mutsigazi atarikukira. She had slaughtered a white cock. She had slaughtered a cock and poured the blood on the door of the house. Akaba yaitsire enkoko yakwata eshagama yagishukyera aha muryango gw'enju. As an offering for him to get well. Nk'ekitambo kugira ngu obundi omwami we akabagye. But when he didn't get well, after 2 months, she got tired and she started going now in the, boy, the other men in the village. Kuba atarabiire gye omushiki yara yatandika kugenda omu kyaro na n'obwojo obundi. And one night when that old man Rwabogo was in the house, he had his wife laughing with other men. Ekiro kimwe Rwabogo ari omu nju omwo omwabazi yahurira omukazi we nasheka n'abandi bashaija. And now he said, he had a voice saying, "You see, your father died, your mother died, your sister died, your wife has left you, now you're also going to die." Yahurira iraka ryamugira sho akafa nyoko yafa munyanyoko yafa mbwenu omukazi wowe yakutsigaho ekyatsigara niiwe kufa. But then he had another voice speaking to him. Konka yije yahurira erindi iraka. And he had never heard that voice before. Eri iraka katakarihurirahoga. And the voice said, "Rwabogo, you are not going to die today." Iraka ryagira ngu Rwabwogo torikwija kufa eri izooba. The voice said, "You get up and leave this place, Iraka ryamugira ngu yimuka oruge omuri ogu mwanya. And I will show you where to go." Nanye ninyija kworeka aho orazi. He got up, he left the house, he left the wife, he left everything. The voice led him to a camp of Barokore in Sembabule. Yeyimuka yatsigaho omukazi yatsigaho ebintu iraka ryamwebembera ryamusya omu rusiisira rw'abarokore Sembabure. When he met the Barokore, Ku yabugabugaine abarokore they preached the gospel to him bamubuurira enjiri. And he got saved. Yajunwa. When he got saved, he began to know that the voice he had heard was God's voice. Ku yaherize kujuna niho yamanyire ngu iraka rye ryamwebembeire rikaba rye rya Ruhanga. And he said, "I have completely left all my sins of my life, my past life." Yayemerera yagira ngu ebibi byangye by'amagara gangye agaira nabitsigaha. The Barokore got for him a wife, a young woman who was also a Murokore. Abeishemwe bamuha endiijo mpangare naye yabiire ejundwe. They got married. Bashwerana. They moved and made their home in what's Kiruhura today. Bagyenda batandika eka yaabo omuri turikweta Kiruhura hati. And God blessed them and they had many children. Ruhanga yabaha omugisha bazaara abaana baingi. They had seven children. Bakazaara abaana 7. And my husband, Odrek, he was number five in those seven children. Omwami wangye Odrek akaba ari omwana wa kataano omuri abo baana 7. But that man, he didn't want sin at all, at all. Konka ogwo mushaija akaba atarikwenda kintu kyona ekirikwetwa ekibi. And because he knew that women were his temptation, whenever he would see a woman, he would not greet her like this. He would greet her with his hand in the back. He would not want to look at her face. Ahabw'okugira ngu naabaasa kugira obweremwa aha birikukwatagana n'abakazi, yaatandika kubeehara, akireeba omukazi murungi omu mwanya gw'okumuramutsya ati, amuha omukono ati naareeba kabuyanda. And whenever relatives would come and they want to stay in the home, and women would come and they want to stay in the home, Abanyabuzaare ku baabaire baija kutuuraho omu maka gaabo, nainga n'abakazi baiziramu kutuura omu maka gaabo, he would tell them to go home, not to stay in his home. We akabagambira ati, Bantu mwe, mwaheza kuturamutsyaho owaanyu, timukwikirizibwa kuguma aha. Because he didn't want women to come and stay in his home. Ahabw'okuba akaba atarikwenda baakabudeemu ngu bagume omu nju yaaho. Because he knew what he had come from, the life he had come from. Ahabw'okuba akaba naamanya ei yaarugire n'amagara agu yaarugiremu. And he used to have visions, visions of the future. Kandi akakira kutunga okworekwa, ayorekwa eby'omu maisho. He was a prophet and God would show him things that were going to come. Akaba ari nabbi, Ruhanga akakira kumworeka ebirikuza kwija omu maisho. And he saw visions of that land, and that the land was full of light and it was full of cows with white horns. Yaareeba okworekwa kw'ekyo kyanga, yaareeba omushana nigukyakamu, yaareeba ente z'amahembe garikwera. And at that time it was all bush and darkness. Omu bunaku obwo rikaba riri eishwa, kiri ekishaka, guri omwirima gwonka. And the visions which he saw, people would say that he's mad, that he doesn't know what he's talking about. Okworekwa oku yaabaire areeba, ku yaabaire akugambiraho abantu, bamureeba nk'ogweire eiraro, nk'otarikumanya eki arikukora. But everything that that man saw is now happening, has happened. Kwonka kyona eki ogwo mushaija yaareebire kikabaho. He used to say that he was a leaf that fell to the ground and God, it was supposed to die, but God picked him and kept him in his hand, and that's how he came to life again. Akakira kwegamba ngu we ni nk'eitaagi erirugire aha muti rikagwa ahansi ngu ryome rihweho, kwonka Ruhanga yaakwatira akaimutsya akaha amagara ngu ryongyere kubaho. And so when my husband and I started our business together, Omwami wangye naanye ku twatandikireho eshuuburo yaitu, when we were married, ku twashweirwe, twashwereine, the logo or the, bra, the logo that we use for our company is the logo of our hand because of that vision that that man saw. Akamanyiso aku turikukozesa aha bizinesi zaitu n'akamanyiso k'omukono ahabw'okukworeka oku ogu mushaija yaareebire. Engaro, engaro, the hand. Engaro. The Ekiganja. hand. That God can take you even if you are supposed to die, God can put you up and give you new life again. Kugira ngu Ruhanga naabaasa kukukwata oriyo nooza kukaba ayongyera kuha amagara ogundi murundi. So that Akize yambinga na Nakusaasira reka twegumire na Yesu waitu. That couple stayed together for over 50 years. Abo bashwereine bakamara hamwe emyaka 50. They never had a biological child, Tabaratungire kaana akarugire omu nda yaabo. but they had many spiritual children. Konka bakazaara abaana abandi ab'omwoyo. When the husband died, because the husband died, the wife is still alive. Omushaija we ku yaatwairwe, ahabw'okuba omushaija we akatwarwa, kwonka omukazi akiriho. On the burial of the husband, Aha izooba eri baaziikireho iba, the wife gave her testimony, this testimony which I'm sharing. Omukazi ogwo akaha obujurizi obu ndiyo ningabanaho naiwe eshaaha egi. And she said, Hangasimwe, I've overcome. Now all that's waiting for me is my crown. And she said, praise the Lord, nsingwire. Omwami wangye aza kutunga ekirunga, nanye ninyiza kutunga ekirunga. Those are two testimonies. Obwo nibwo bujurizi bubiri. Because when you encounter Jesus, Ahakuba ku orikubugahabugana Yesu, you have to die. Nooba oine kufa. The flesh has to die. Omubiri gwine kufa. Sometimes today in the church we don't like to talk about these things. Obumwe omu makanisa gaitu twenda kugamba aha bintu nk'ebi. We only want to talk about blessing, God is going to bless you, God is going to bless you. Twenda kukunda kugamba Mukama naija kukuha omugisha, naza kukuha omushumaari gw'enyonyi n'egaari y'omwika. But the truth is Kwonka amazima nigagira that if you want to walk with Jesus, waaba noyenda kurubata hamwe na Yesu, you have to die. Oine kufa aha mubiri. And so you see me here walking, Nimundeeba aha nindubata, but I am a dead person walking. Ndi omutumbi kwonka oguriyo nigurubata. I died long ago. Nkafa kare. Long ago. Nkafiira. And it's only when you die N'obu bwonka obu orikufa to the flesh okafa aha mubiri that you can live. Aho niho orikutungira amagara to the spirit. Omu mwoyo. So I'm going to share my testimony very quickly. Juba. I wouldn't be here. Indy, I wouldn't be me, nobody, I was not in the church, I was not in the crusade, I heard the Lord's voice. Tihaine owamburiire engiri, nkantari mu kanisa, nkantari aha kiteerane, nkehurira eiraka rya Mukama. I was going home from school. Nkaba ndiyo ningaruka omuka ninduga aha ishomero. I was in the car going home, I was in P5. Nkaba ndi omu motoka, nkaba ndi omu kyakataano obu nintaaha. I was in the car and my younger sister, we were together. Nkaba ndi omu motoka omwo na murumuna wangye. And I heard a voice. Naahurira eryo My eiraka spirit. omu mutima gwangye. And the voice said, follow me. Eiraka ryangira nkurata. I heard it so clear. Nkarihurira gye. It was so clear that I thought someone had said it. Okumanya ngu nkarihurira gye, nkahinduka washushana ngu haine owaakingambira ondi aha rubaju. I looked around to see if someone was talking to me, my sister or the driver or someone. Natandika kureebareeba nagira nti driver niwe yangambira ninga shi ni murumuna wangye ogu. But everyone was quiet. Kwonka buri omwe akaba ari omukye. I kept quiet again. Nacureera. I heard the voice again. Naahurira eiraka ogundi murundi. Follow me. Ryangira ngu nkurata. I said, I spoke in my heart. I said, who are you? Naayegambira omu mutima gwangye ndikwebuuza ngira nti beitu iwe oba oha? He said, I am the Lord Jesus. Yangambira ati niinye Mukama waawe Yesu. And he said, I want you to follow me all your life. Yaagira ati niinyenda onkuratire ebiro byona eby'amagara gaawe. Yesu, ori mwana gwa ndiga, Omusaayi gwo gunaziza, nebaza omurokozi. I answered the voice. I said, I'll follow you, Lord. Eiraka eryo naarigarukamu ndikugira nti niinyija kukuratira ai Just Mukama. that, just that. Ntyo, ntyo. When I reached home, Ku naahikire omuka, I was a new creation. Nkaba naahindukire ekihangirwe ekisya. I had entered the car as the old man. Nkataaha omu motoka njwaire omuntu ori oweira. When I got out of the car, I was a new creation. Ku naabaire ninshohora nti omu motoka, nkaba mpindukire ekihangirwe ekisya. I don't want to take a long time, but that relationship with Jesus. Tindikuija kutwara bwire buraingwa kwonka nyenzire kugambira ngu egyo nkoragana ako kazaare hamwe na Yesu. It became the everything in my life. Kakampindukira byona omu magara gange. I would love to talk to Jesus. Ninkunda kuganira na Yesu. I would love to pray and to read the Bible. Nkakunzire kushaba no kushoma ekigambo. I would love, when I would come home from school, I'd want to go in my room and talk to Jesus. Nkankunda naruga ntaha ishomero kwekinyira no mu kashenge kanje ngambe na Yesu. There was no church, there was no fellowship, but I would want to talk to Jesus. Kaba ntaineho kanisa, ntaine ruteeraniro ab'eishemwe aho bari, kwonka nkampura nintenga And kuganira na Jesus was Yesu. my friend, and he would talk to me and he would help me. Yesu yampindukira omunywani, omunyamukwago, kandi yampwera. And my relationship with Jesus became so close because he was my friend. Enkoragana yange ya Yesu yatwiriza hamwe heihi habwokuba akambeera omunywani. And I continued to grow in my relationship with God. Nagumizamu ninkura omuri egyo nkoragana yange nawe. And I grew up, and as I was going to senior and preparing to go to university, Ndikukura ndikuza omu senior ndikwetebeekanisa kuza omu university. I had a plan of becoming a doctor. Nkaba nyine enteekateeka y'okuba omushaho. That's what Apostle Batambuze was talking about. Nikyo ow'eishemwe ntuma Batambuze yaba naagambaho. I had a whole plan that I'm going to be a doctor, I'm going to study medicine, this is what I'm going to do. Nka naaherize kwetebeekanisa kutandika kusoma za aspro na aspirini ngu nkabaasa kuba omushaho. When I was going to university, I applied to study medicine. Ku naabaire ninshaba kunkiriza omu university, naahandiika n'okushaba ngu niinyenda kuba omushaho. When I went in the first year, Ku naagiireyo omu mwaka gwangye gw'okubanza, I began to know that God was changing the plan for my life. Naatandika kumanya n'okwetenga Ruhanga ariyo naahindura entebeekanisa y'amagara gangye. I saw an image. Naareeba ekishushani ky'enguuto ibiri zirikutaana. One road was a wide road, a big road. Oruguudo rumwe ruhango rugarami. Another road was a small road, like just a path. Ogurundi ruguudo kakaba kari akahanda kakye karikushenshebuka. And when you have walked with God for some time, you can know when He's with you or when He's not with you. Waaba warubatsireho na Ruhanga kumara akaire noomanya oti hati aha Ruhanga mwine nainga omuri eki timwine. So I could see in my heart, in my spirit, I could feel that this plan of being a doctor, God is not with me in it. Natandika kureeba omu mutwe gwangye ngu omu naama yangye y'okuba omushaho Ruhanga naabaasa kuba atagirimu. And I couldn't understand why doesn't God want me to do this? I thought this is a good thing. Kandi nkaba ntarikukikyenga ahabwaki Ruhanga atarikwenda ngu mbe omushaho ahabw'okuba nkaba nindeeba ngu n'ekintu kirungi. One day I was go in my second year, going to start my second year. Ndikuza kutandika eizooba rimwe omwaka ogwa kabiri. I went for a retreat somewhere with some friends. We went out of the city. Twagira ahu twazaho na banywani bangye kuhuumuraho aheeru y'orurembo. And I woke up in the morning to pray. Naimuka omu kasheeshe kushaba. Because I felt this struggle in my spirit. Ahabw'okuba nkahurira okufukaana omu mwoyo gwangye. I went to sit near, there was a lake, I went to sit by the lake. Naagyenda hakaba hariho nk'enyanja, naashutama aha rubaju rw'enyanja. And I started to pray, I felt the presence of God come. Naatandika kushaba, naahurira okubaho kwa Ruhanga kwaija. And the voice, that voice which I knew so well. Eryo eiraka eri naabaire nimmanya gye. He said, You're not going to be a doctor. Naaruhurira ryangambira ngu, Torikwija kuba mushaho. And when I heard that voice, I felt like someone had kicked me in my, in my stomach. Ku naahuriire eryo iraka, waashusha ngu omuntu yaanteera omugyere gw'omunda. I said, But God, that's my plan. That's what I want to do. That has been my plan since I was a child. Naagamba, Ruhanga, ekyo nikyo kitaakiri ekirooto kyangye. Nikyo ntaaha nintenga ngu mbaase kuba kuruga ndi omu bwana. And the Lord said, I have a different plan for you. Mukama yaagira ati, Nkwiniire enteekateeka yangye endiijo. And he said, You can follow your plan. Yaagira ati, Mbwenu kiri ahariiwe kukuratira enaama yaawe. Or you can follow my plan. Nainga okuratire eyangye. But I said, But if I follow my plan, will you still be with me? Naanye naamubuuza, Beitu ku naakukuratira enaama eyangye, noija kuba okiri naanye? And he said, I will still be your God. Yaagira ati, Eego, niinyija kuguma nkiri Ruhanga waawe. But you would have missed your purpose. Kwonka nooza kuba waafeerwa okutamburira omu kigyendererwa kyawe. So I cried, I cried, I cried. I could feel that something is dying, something is dying. Nkarira, naarira. Nkaba ndi nk'orikuhurira ngu haine ekiriyo nikifa. But I said, Lord, I'll follow your plan. Kwonka naimutsya emikono nti, Ruhanga, ka nkuratire enaama yaawe. But I said, if it's you who is talking to me. Naagira nti, Ku oraabe ori iwe orikugamba naanye, Mukama. When I speak to my parents, when I tell them that I'm changing my course. Ku ndaagambire abazaire bangye nti nimpindura eki naaba ninkora omu ishomo tikyo nkirikwenda kugumizamu. They will understand, they will and give me their blessing. Reka bakimanye bakyetegyereze bampe omugisha gwabo. So, I time passed, I came back home, I shared it with my parents. Naija obwire bwahika naagaruka omuka naakigabanaho n'abazaire bangye. And I told them, I think God has a different plan, this is not the plan that God has for me. Nabagambira nti, Nikireebeka Ruhanga aine ekigyendererwa ekingi n'amagara gangye, ekindi And they asked omweki. me questions about why, did, why are you changing and this and that. Bambuuza ebibuuzo bingi, ahabwaki noohinduka, noohindura eishomo, eki n'eki. Finally, when I answered their questions, they said, You go ahead and do what God has told you to do. Aha muheru bangambira ngu, Irooko gyenda omu maisho okore eki Ruhanga yaakugambira. So now I, I went, I changed my major, I started, I studied political science. Naagyenda naashaba omu ishomero bampindurire, naatandika kushoma kandi eby'obutegyeki That's what the Lord n'eby'obwebembezi. had, had directed me to do. Nk'oku Ruhanga yaabaire anyebembeire. And I continued and I finished school, I graduated. Naagumizamu ninshoma, naaheza eishomero, naajwara. I came back home, I Naagaruka met omuka. a very handsome young man and uh, uh, we decided to get married. Ah, ku naagarukire omuka naabugabugana Rwekyojo. Akaba ari murungi, naamukunda, twasharamu kushwerana. We got married, Twashwerana, we started our life, twatandika amagara gaitu. and I now knew that now I'm in, my life is going in a straight line. Naamanyira kimwe ngu amagara gangye hati gari aha musitaari na Mukama Ruhanga. We, uh, we started our business, we, we, were, we had our first children, Twatandika eshuuburo zaitu, twazaara omwana waitu w'okubanza. our first two children. Abaana baitu b'okubanza. Now, when my, our second child was born, Hati omwana waitu wa kabiri ku yaazairwe, I started having this vision. Naatandika kutunga okukworekwa. It was from 2005 to 2006. Gukaba guri omwaka gw'enkumi ibiri nka n'etaano 2006. I started seeing this vision of Africa, Naatandika kureeba okukworekwa kwa a Africa, continent of Africa. Eki kizinga kya Africa. And in the vision, the continent was dark. It was very dark. Omu kworekwa ekizinga kya Africa kikaba kijwire omwirima. But then I saw a small light. It started as a very small light. Kwonka naareebamu nk'akeererezi kakye kakatandika nka kakye. It started coming out of Uganda. Katandika kwaka nikaruga omu Uganda. It was a small light that started growing, growing bigger and bigger. Kakaba kari akeererezi kakye katandika kugyenda nikakura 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 nikahangwa. And it would go in circles. The light was going round in circles. Ekyererezi kandi kigyenda nk'omu nkurungo ninga shi omwetoorooro. Until the whole country, the whole of Uganda was full of light. Okuhitsya eihanga rya Uganda ryona obu narireebire ryona ryaijurira kimwe omushana. And then the light went out of Uganda, it went to East Africa until the whole East Africa was full of light, then into Africa, then into the world. Nareeba omushana gwazingaho East Africa yoona, gwaruga omu East Africa gwakwata Africa yoona, nareeba kandi gwabugira kimwe ensi yoona. And I heard the Lord's voice. Naahurira eiraka rya Ruhanga. He said, out of what was Eki eki waabaire nooreeba nk'omwirima will come a great light. Nihaija kurugamu omushana gw'amaani. And he said the light will come from within you. Kandi yaagira ati omushana ogwo nigwija kutandikira omuri iwe. It will come from within in the person. Nigwija kutandikira omu muntu, guruga omu muntu. He said just like a man is changed when his heart is changed. Yaagira nk'oku omuntu ahinduka omutima gwe gwahinduka. I asked him, I said, why is the light coming out of Uganda? Namubuuza nti ahanki eki kyererezi nikiruga omu Uganda? I said, is it because I am a Ugandan and you're speaking to me? Nagira nti nikiba kityo ahabw'okuba ndi omunya-Uganda kandi oriyo noogamba naanye? And he said, no, Uganda is the heart of Africa. Yaagira ati Uganda n'omutima gwa Africa. And he said, just as the heart is changed, a man's life is changed when his heart is changed. Kandi yagira nk'uko omutima gw'omuntu gwaheza kuhinduka na weena akahinduka. As Uganda aligns with God's redemptive purpose. Uganda keraataahe omu bigyendererwa bya Ruhanga eby'okucungura n'okujuna. It will have a domino effect in the rest of Africa. Ekyo nikiija kuzaaruka aho kigyende nikikwata n'amahanga agandi goona aga Africa egyo mbibo ehikye hoona. And I saw someone blowing a trumpet. Naareeba omuntu naateera enzamba. And when the person was blowing the trumpet, the light was shining brighter and brighter. Ogwo muntu ku yaabaire naateera eikondero eryo, ekyererezi kigyenda nikihanguha, nikihanguha, nikihanguha. And I asked the Lord, who is the one who is blowing the trumpet? Naabuuza Mukama, n'oha ogwo oriyo naateera eri ikondere? And he said, you are the one who is blowing the trumpet. Yaagamba ati, niiwe oraateere eikondere ryangye. So that vision, I kept seeing it for a whole year. I kept seeing the same vision all the time. Talking about Africa, talking about light, talking about blowing a trumpet. Nkareeba okwo kworekwa haihi okumara omwaka gwona. Nindeeba Africa, nindeeba enzamba, nindeeba okuteerwa kw'enzamba. And again, I could feel that there's something that God wanted me to do. Kandi nkaba nimpurira omuri inye ngu haine eki Ruhanga arikwenda kukora. But I had my own plan. I wanted to do my business and do my things, and I was very busy in my own life. Nkaba nyine kwonka enteekateeka zangye niinyenda kukora eby'obushuubuzi, nkaba nyine bingi ebi ndikwenda kukora, amagara gangye gaine ebi gaabaire nigakora bingi. But I could feel this God pushing me in this direction. Kwonka nkampurira Ruhanga ari nkonyi kunyebembera ngu nkwate ogwo muhanda ogu arikwenda And I ntunge. saw those two roads separating. Naareeba ezo nguudo ibiri nizitaanuukana. There is the big road, the wide road. Oruguuto ruhango. And then the small, narrow road. Na karya kakye akarikushenshebwa. In 2006, I was going for a conference. Enkumi ibiri na mukaaga nkaba niija omu ruteerane. When I was on the plane, Ku naabaire ndi omu nyonyi, I heard the Lord speak to me again. naahurira Mukama naagamba naanye ogundi murundi. He said, You are going to have to make a decision. Yaagira ati, Nooteekwa kusharamu. You either follow me or you follow your own way. Okunkuratira nainga okukuratira omuhanda ogwawe. But you can't do both. Kwonka tokaabaasa kukora byombi. You have to choose. Oine kutoorana. Where you're going to go. Ni nkahi ahu oraatoore? So I started crying. I said, Lord, you know that I love you. You know that I'll do whatever you want me to do. Naatandika kurira, nagamba nti, Mukama, noomanya ku ndikukukunda. Ku nyeteekateekire kukora kyona eki orikwenda ngu nkore. He said, you, Are you going to do what I'm telling you to do? Yaagira ati, Nooza kukora eki ndikukugambira ngu okore? And I said, Lord, I will do. I surrender. I will do whatever you want me to do. Naamugira nti, Mukama, naayoroba, niinyija kukora okukunda kwawe. I didn't know what he wanted me to do. I didn't know what the light meant. I didn't know anything. But I knew that God wanted me to surrender. Nkaba ntarikumanya eky'okukora, oku ndaakitwaze, kwonka Ruhanga akaba naanshaba ngu mworobere. When I made that decision to surrender, Ku naacwiremu okucwamu oku kw'okumworobera. That's when I saw the name Covenant Nations Church. Aho niho naareebeire eiziina Covenant Nations Church. I saw it like a, a sign in the sky. Nkakireeba nk'akamanyiso omu mwanya. Like a, a chapa in the sky. Nkakareeba nk'ekyapa omu mwanya. I said, Church, what does that mean? Nagamba nti, Ekanisa, eryo n'eiziina ki? Because all this time God had not mentioned the, the word church. Omu bunaku obu bwona Ruhanga akaba atakangambire aha kigambo ky'ekanisa. It was only when I surrendered that he said, now, the church. Nibwo buri obu naayoroba, ku naaherize kworoba, nikwo ekigambo ekanisa kikaija. I spoke to my husband during this conference. We kept on talking about what uh, we felt the Lord was telling us. Omu ruteerane omu twaguma nitugaaniira n'omwami turikugaaniira aha ki Ruhanga arikugamba naitwe. And we said when we go back home, Twagira ngu ku turaagaruke omuka, we are going to do three things. Tuza kukora ebintu bishatu. We are going to first call all our family and our friends. Eky'okubanza tubanze tweta eka yaitu na n'abanyamukago. And we are going to share with them this vision that God is giving to us. Tubagane nabo eki kirooto eki Ruhanga ariyo naatworeka. If even one of them says, Are you mad? Have you gone mad? Then we will know that God, you are not in this. Ku haraarugeyo omwe akagamba ati, Bantu mwe, tumanye ngu Ruhanga eki takirimu. So when we came home, we called Twineho embuga mpango ohu yaagira ati ahabwaki tutatandikira omu mbuga? That was the second thing that we had asked. Hati ekyo n'ekintu kya kabiri eki twabaire turikubuuzaho. And the third thing also which we had asked the Lord, he also answered us. N'ekya kashatu eki twabaire nitushaba Mukama Ruhanga nakyo akakitugarukamu. So God answered all all the three things that we had asked him. Ebyo byona bishatu Ruhanga yaabigarukamu ebi twabaire tumushabire. And the church was born. Ekanisa yarwa. For 3 And now the church, Covenant Nations Church, has been alive for 17 years, 18 years this year. Hati ekanisa ya CNC omwaka ogu nehitsya emyaka 18. Covenant Nations Church is the one that's doing all these missions. Egyo kanisa ya CNC niyo erikukora ezi nteerane zoona ezi murikureeba. I had questions. Teekateeka kugira ngu Ruhanga naaza kureeta Reverand oriya. I thought that God had called me to just warm the seat until the real reverend comes. Nkaba ningira ngu Ruhanga ariyo anteireho kugira ngu mbe nintagasa orubuga n'entebe okuhitsya Reverand ondiijo obu arikatwara ekintu. I don't know if it's a up some of the elders to take over the church. Obundi Ruhanga naabaasa kwimutsya omwe omu bakadde b'ekanisa abo atware omu maisho ekanisa. And we have very, very good elders in CNC. Twine Ninshabira bizinesi zangye. And God spoke to me. Ruhanga yaagamba naanye. And he said, Why did you leave your post? Yaagira ati, Beitu ekyakureeteire waaruga ahu oshemereire kuba ori niki? Why did you leave your post? Ahabwaki waarugireho? I said, My post? Which post? Naabuuza nti, Shaaho ni nkaha aho? He said, Don't you know that you are a soldier? Yaagira ati, Torikumanya ngu iwe ori omujaasi? And I gave you a post. Nkakuha ahu oine kwemerera. But now you have left your post. Kwonka ahu oine kwemerera ohatsigireho waaza ahandi. He said, All your prayers I'm, you're praying, I'm not going to hear them until you go back to your post. Yaagira ati, Eshaara zaawe zoona ezi orikushaba tindikuza kuhurira n'egi mpaka ogarukire omu mwanya ahu naakutsimbire. I said, God, you mean you want me, that's the, the post you want me to be? Naamugira nti, Aho niho orikwenda ngu mbaase kuba? And he said, That's the post I want you to be. Yaagira ati, Aho niho ndikwenda ngu obe. He said, If you stay in this place, Yaagira ati, Ku oraagume omu mwanya ogu, you will be out of your place. Nooza kuba otakiri mu mwanya gwawe. So he said, Go back to your place. Yaagamba ati, Garukayo omu mwanya ogu naakwetaire. And I cried. Naarira. And I died again. Naayongyera naafa ogundi murundi. And I went back to my post. Naagarukayo.